барои ҳамин олимон мегӯянд, касе ки хоҳад муроҷиат кунад ба Аллоҳ, бигзор намоз бихонад ва ӯ дар ҳуҷра бозӣ мекунад бо ҳар чизе ки дар чашмаш рафтад дар ҳуҷра ва фаромӯш мекунад сарбазиро. ва ана ҳамин тавр Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло шоҳи шоҳон 5 вақт дар як рӯз имконияти бо овоқ хӯрданро медиҳад ба шумо. сухан бигӯӣ, шикоят кунӣ, мушкилиятро фаҳмонӣ, ту бошӣ, орзу дорӣ чизеро. خفقات النور تجلى وشموس السعد أطلت. аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бузургтарин аст. ӯ муҳтоҷ нест ба ибодат, ӯ муҳтоҷ нест ба намоз, аллоҳ муҳтоҷ нест ба садақаи ту. шоҳигарӣ ва ҳукумати Аллоҳ зиёд намешавад бо шарофати зикр, тасбеҳ, рукӯъ ва саждаи ту. мо муҳтоҷем ба Аллоҳ, мо муҳтоҷем ба Аллоҳ, мо муҳтоҷем ба Аллоҳ. чаро мо ибодат мекунем? мушкилии асосие ки дар намоз мо рӯбарӯ мешавем, дар намоз ин мушкилии рӯҳонӣ мебошад. гап оиди он меравад ки чӣ рух медиҳад дар қалб ва чӣ рух медиҳад дар ақли мо. ва чӣ гунае ки Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мегӯяд, ба дурустӣ ки муъминон растогор шуданд, ҳамонҳое ки дар намози худ ниёишкунандаанд, онҳо дуруст намоз мехонанд, онҳо медонанд ки ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло муроҷиат доранд. ва дар ҳақиқат аз ҳама чизи муҳим дар намоз ин дарк кардан ва фаҳмидан аст ки дар назди кӣ рост истодаӣ, бо кӣ сухан мегӯӣ, гуфтаҳои киро мехонӣ. ҳамаи ин ҳиссиётҳо бояд ки ба амал оянд дар қалб ва ақли шумо, ва чӣ қадар ҳиссиёт зиёд бошад, ҳамон қадар шумо дар намоз мустаҳкамтар мешавед. ё ин ки баръакс, чанд қадаре ҳиссиёт суст ба амал ояд, ҳамон қадар шумо дар намоз заиф мешавед. бародарону хоҳаронам, бисёре аз мо дар вақти намоз орзу мекунем, дар фикри намоз нестем. бале, ин дуруст аст. 90% одамон дар вақти намоз дар фикри чизе ҳастанд. мо ҳатто дар фикри он чизе нестем ки бояд ҳақиқатан дар фикраш бошем. фикр оиди он чизе ки дар ҳақиқат бояд дар фикраш бошем, дар фикри он нестем. чаро? Чунки аҳамияти дуруст нест, фикрҳои дуруст надорем, аз таҳи дил кӯшиш намекунем ва ҳозир бошад мо иншоаллоҳ гап мезанем оиди он ҳиссиётҳое ки дар мо ба амал меоянд вақти рост месем дар назди Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. ва мо бояд чӣ гуна ин ҳиссиётҳоро ба худ амалӣ гардонем. якум, бояд бидонӣ Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло кист. ба кӣ муроҷиат дорам? дар назди кӣ рост истодаам? Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бародарону хоҳаронам ба мо муҳтоҷ нест. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло бузургтарин аст. ӯ муҳтоҷ нест ба ибодат, муҳтоҷ нест ба намозе. Аллоҳ муҳтоҷ нест ба садақаи ту. шоҳигарӣ ва ҳукумати Аллоҳ зиёд намешавад бо шарофати зикр ё тасбеҳ ё рукӯъ ё саждаи ту. мо муҳтоҷем ба Аллоҳ. шукргузор бошем бояд барои ҳар як неъмате ки ба мо додааст. дар вақти гуфтани такбир, дар вақти Аллоҳу акбар гуфтан, аз Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло миннатдор бошем ки ба мо имконияти муроҷиат карданро ва имконияти пурсидан ва ростисонданро додааст. барои ҳамин олимон мегӯянд, касе ки хоҳад муроҷиат кунад ба Аллоҳ, бигзор намоз бихонад. барои ҳамин намоз хонданро сар кун, чунки вақте намоз мехонед шумо бо худоятон, бо фаридгоратон гап мезанед ва ин бе ягон монеа, бе ягон воситачӣ ва бе ягон тарҷумон ба амал меояд. ин хело муҳим аст ки бояд донем ки ба кӣ муроҷиат дорем. ҳозир бародаронам як мисол меорам, як ҳадис. Аллоҳу акбар. мо бояд фаҳмиш дошта бошем, бояд бидонем ки кист Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд дар як ҳадис: осмонҳо меларзанд. масалан, вақте ба асп ё шутур савор мешавӣ, аз зинаш овозе мебарояд, аз вазнин меҷунбад. осмонҳо меларзанд ва онҳо ҳақ доранд ки биларзанд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам мегӯяд, дар 7 осмон нест ҷое ки аз андозаи 4 ангушт зиёд бошад. нест ҷое ки дар он ҷо малоикае намоз нахонад ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. баъди ҳар як 4 ангушт миллиардҳо малоикаҳо мавҷуданд. миллиардҳо офаридаҳои Аллоҳ ки онҳо лаҳзаи наистода ҳамду сано мегӯянд ба Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло. Аллоҳ субҳонаҳу ва таоло мегӯяд: 7 осмон ва он чизе ки дар онҳост ҳамд мегӯянд. ва замин ва он чизе ки дар он аст, ҳама чизе ки дар он мавҷуд аст. ҳар як чиз ҳамд мегӯяд Аллоҳро,
کوه، رستنی‌ها، درخت‌ها، هر یک موجود بوده حمد میگویند به الله، ستایش میکنند الله را. لیک شما این رو نمیفهمید، شما این رو نمیشنوید، درک نمیکنید که هر یک موجودات عبادت میکند به الله. الله محتاج نیست به شما. او محتاج نیست به آن که تو راست ایستاده خود را قرضدار حس کنی یا الله را گویا قرضدار کنی. بسیاریا چونین نماز میخوانند. میدونید چرا نماز میخونیم؟ چون که بعضیا برادران و خواهران هم نماز میخونیم تا که اثرمون ساقط کنیم. الحمدلله به آخر رسید. اگر شما اومده راست ایستاید در نزد الله با همین دل و نیت، آیا نمیدونید که الله سبحانه و تعالی میدوند که دل شما در چه حال قرار دارد در این زمان؟ شما به خود میگویید پیشین را به آخر رساندم، من آزادم. در حقیقت میآیند این خیال فکرها، لیکن ما آن را در از یادمان نمیگوییم. هیچ کس نمیگوید نماز تمام شد خیر رفتیم. ما میگوییم بیا نماز بخونیم صمیمانه از ته دل، لیکن در دلمان میگوییم تمام نماز به آخر رسید، حاضر آزاد میشوم. همین نسیات است. همین گونه فکرها در سر ما است در وقت نماز خواندن. لیکن نباید این فکرها باشند در سرمون. یک بار تصور کنید برادران و خواهرانم، والله در کارهای دنیایی، وقتی با کارهای دنیایی سر کار داریم، وقتی با کسی گفتگو داریم، والله سبحان الله، اگر راست استید در نزد کسی که از او میترسید، مثلا در نزد قاضی یا در نزد یگان سرکلان یا پرزیدنت یا اینکه سروزیر آژانسی سقورتا، در نزد کسی که نباشد، البته که به یگان مصلحت، به یگان دستورالعمل، به یگان سخن الهی میدونید که چگونه رفتار کنید در نزد او، یعنی حس ترس. و از راستی سبحان الله دلتان به لرزه می‌دراید. مثلا شما در نزد قاضی راست ایستاده اید و انتظارید که قاضی قراری را قبول میکند و شما را تا 10-15 سال به زندان روان میکند یا نه. در این حال دلتان به لرزه می‌دراید به یگان مصلحت یا دستور. چرا؟ چون که شما درک میکنید که در نزد کیید. من میدونم که او کیست، میدونم چه قوایی دارد و چه کار از دستش میآید. میدونم که او میتواند حیاتم را ویران کند و سببی که من میدونم او کیست، البته که در دلم ترس پیدا شده، دلم به لرزه می‌دراید. و مشکلی ما این است که وقتی که ما راست میسیم در نزد الله این حسیات وجود ندارد. راست ایستاده در نزد الله چیزی را آرزو میکنیم، هممون میدونیم که الله خبر دارد از حال دل ما، لیکن این در ما نمایان نمیشود. هر یک ما موندگی را حس میکنیم. مثلا در رمضان یا یگان وقت دیگر یا بعد کار یا وقتی که در خانواده یگان مشکلی هست یا در یگان چیز دیگر، و وقتی که ما در این حالت به نمازخوانی میرویم، نماز ما کامل نیست و او به خود هیچ لذتی هم ندارد. چرا؟ چون که ما درک نمیکنیم که در نزد کی راست ایستاده ایم. همه گپ در فهمش است. فهمش آن که الله سبحانه و تعالی امکانیتی با او سخن کردن را داد. والله برادران و خواهرانم، والله مسلمانان را میبینم که در این دنیا به خارج کشور میرن برای دیدن گناهکاران. مثلا یگان هنرمند، هنرپیشه، ستاره های مشهور، و آنها خیلی خرسند میشوند. وقتی که امضای کمیرش را در دستش بگیرد. برای امضا آنها از شادی میپرند، حتی تا اون درجه که سخن گفتن نمیتوانند و میگویند ای باورم نمیآید. تا اون درجه که چخل گوییم شاد میشوند با سبب آنکه کمیرش به او 5 دقیقه جدا کرد. و ما چونی خرسند میشیم وقتی شیخ را ببینیم. مثلا وقتی یگان شیخ بزرگ بیاد به یگان جا، جوانان در حال درگیرش جمع شده، ای الله اکبر، به او سلام کردم، باورم نمیآید. سبحان الله، هر وقتی که همین گونه حالت را میبینم، هر زمان به خاطرم میآید الله. سبحان الله، کیست این آدم؟ فرق ندارد که چه مرتبه را دارست. کیست این آدم؟ یک شیخ گفته است تصور کن که ناگهان محمد صلی الله علیه و سلم را ببینی. تصور کن که رسول الله میگوید من با تو 5 دقیقه گپ میزنم، بیا بخوریم. چی فکر میکنید؟ چیزی را آرزو میکنید؟ در نزد رسول الله ایستاده همسرتان را فکر میکنید؟ در نزد پیامبر ایستاده کار را فکر میکنید؟ نه البته هیچگاه. چرا؟ چون که پیامبر الله در نزدتان است، تنها او را فکر میکنید، تنها با او صحبت میکنید. اما سبحان الله، ما راست ایستاده در نزد الله 5 وقت در یک روز چیزی را آرزو میکنیم. چرا؟ چون که ما نمیدونیم کیست الله سبحانه و تعالی. چه قدر با صبر است الله، چه قدر مهربان است الله سبحانه و تعالی. برادرانم ببینید، الله سبحانه و تعالی میدوند که در دل تو چیست. او به تو عطا کرد همه چیزی را که فکر میکنی. عطا کرد همسر به تو، عطا کرد شوهر به تو، عطا کرد کاری که دربارش فکر میکنی، عطا کرد همه چیزی را که تو فکر میکنی و با این سبب دور میشوی از ذکر او. او میداند و تا حال با صبری دارد، چون که او الحلیم است سبحانه و تعالی، و او تا حال تو را قبول میکند، تا حال دوست میدارد. سبحان الله، تصور کنید که سروزیر به شما بگوید با شما وا میخورم طول 5 دقیقه. بگوید مشکلی دارید مرحمت، و او باید وا خورد با سروزیر. لیک وقتی که به نزدش میدراید و او در حجره
бозӣ мекунад бо ҳар чизе ки дар чашмаш рафта дар ҳуҷра ва фаромӯш мекунад сарбазиро. ва чӣ мешавад? ӯро ба рӯйхати сиёҳ мефиристанд ва дигар фурсате намедиҳанд вохӯранд бо сарвазир. чаро? Чунки беақл аст ӯ. мо ба ту фурсат додем, иҷозати даромадан додем. ту боши мушкилиятро намегӯӣ. ту тамоман дар фикри дигар чизӣ, бо корҳои сафсата машғулӣ. пас чаро омадӣ ба ин ҷо? ва ана ҳамин тавр аллоҳ субҳонаҳу ва таоло шоҳи шоҳон 5 вақт дар як рӯз имконияти бо ӯ вохӯрданро медиҳад ба шумо. сухан бигӯӣ, шикоят кунӣ, мушкилиятро фаҳмонӣ. ту бошӣ орзу дорӣ чизеро. лекин аллоҳ субҳонаҳу ва таоло то ҳол дӯстат медорад. аллоҳ туро рад намекунад. ӯ намегӯяд ин кас ноҳурматӣ кард, ӯро гум кунед. Не, бо сабр аст. аллоҳ интизор аст субҳонаҳу ва таоло ки ту дар охир инро дарк мекунӣ ва хело муҳим аст ки мо бояд бидонем ки аллоҳ субҳонаҳу ва таоло кист.